Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mas bro, hari ini kita bisa kembali lagi mancing lagi. Oke, untuk spot seperti biasa, selokan kecil bro. Untuk target karena apa aja lah, yang penting kita bisa terhibur dan hobi kita tersalurkan. Oke, di sana itu banyak kolamnya itu bro, ada kolam nila ini, ada kolam jaher. Oke bro, oke, yang baru gabung jangan lupa di like, di komen, dan di share dan subscribe, karena subscribe itu gratis. Oke, semoga kita semua dalam keadaan sehat, banyak rezeki, dan panjang umur serta bahagia bersama keluarganya, amin. Oke, untuk umpan saya menggunakan cacing ini mas bro, untuk joran ini, joran fiber yang sangat lentur sekali ini. Ini bikinannya Bro Sakur, ini terima kasih nih Bro Sakur, ini saya cocok sekali ini. Oke mas bro, langsung saja seperti apa keseruan mancing kita hari ini, pokoknya jos. Mas bro, kayaknya sepi ini mas bro, kita pindah ke bawah yuk bro. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Wih, melem, cilik tapi melem. Nilem ya bro, alhamdulillah. Lanjut. Untung. Bro. Mantap bro. Lanjut. Jos.
lunyot banget ya bro. Malamnya sayang cilik-cilik, bibitnya urung kena gitu lah. Lanjut. Ini gapanya babonnya ya bro. Bismillahirrahmanirrahim. Cair lagi bro, cair lagi. Lanjut mas bro, lumayan agak gede. Cacing ini mas bro. Alhamdulillah bro, ada strike juga ini. Lanjut. Oke mas bro, mancing kita hari ini cukup karena ini cuaca agak mendung ini, dan ini udah gerimis. Oke, semoga video ini bisa menghibur teman-teman semua, dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.